Fád cinna imirt chomh rugby Meitheal a chruinne fórne as Auckland, as Níomh Christóid Waikato, as Queenstown, as Taranaki, as Wellington agus Canterbury. Is it agus frá, Féile agus chomáin, hín siad agus hóisiad. Agus cefach lár níana, ach fearchún sían. Sumí cuairt tucaí ag Meitheal am hartaí ar a gcían éithreoir agus ar an Astráil, i críomh scaoileann na glufaí Gaealacha, ach seo bhaidir sin chéad eistir díontaige ag tír na gruc agus na nglánta. Bhí sé maith na go magónaí cuairt a thuairt ar na lán seo. As nuair a fuair me chuir tachtain seo bhí an áthas orm, agus tá sé go húntaach. Na cnic ag bagart i gcín ar drín me chéile. Tá Meitheal siúlach bailó iad agus scéalach. Nídas ce casú éir. Dyn o dún yn awl o'n gaelid o balach trin. Casag drifwr le Jack McCaffrey orm. Os ta an meid ce yn y gaelgi ce agus y bachag dyn y hys y Connemara. Meitheal agus muintearas. Chamala imirt agus iomaíocht atá gceist. Cé go mín cordis agus cuiblint le feicáil nach céin clifa ach níomháin goil clifa siúlaguin is féile ilcultúr atáin. Dawsóirí Maori, tíb le dawsóirí éarnach. The court the Kawa Marwa! No Ach pétóir atá a damsa Gaelach san leasféar ó Ias, is léirgúil mála an ísóig go láidir ag an gultúr Maori. I just think it strengthens the whole Irish and New Zealand relationship that we have at the moment, and it's just going to get stronger after this weekend as well. So, it's been awesome. Is dócha an cruise a hosaímar ag imirt cella agus ag imirt sport an seo ná go mín go leor takeíochta i gceist leis agus tagann cuileadh duine le chéile, chun sport agus sprí a bheith againn. Agus sin é bhí acu. Muintearach Nuaíocht TG4.